kavareeri Soomi, väga suur rõõm on teid nii palju siin koos näha. Tänane kavareeritu ruptus jõuab teeni kolmes osas, nii et vahepeal kui midagi ära lõpub, ärge veel koju minge, kui kannatab edasi vaadata. Ja esimesena astub siis Jan Kausi sünnipäeva ürituse puhul üles Tommy Boy. Elu parim intro. Ja tere õhtust, poisid tüdrukud, tahavad ära. Kui tegelikult olen ma pigem räppar ikkagi, mitte ei luuletaja ega muusik, vaid siis kuskil seal vahepeal, siis enda edevusest ja mõne sõbra pealkäimisest sündis siis lõpuks üks sihuke minu tekste, täpptekste ja luulet koondav raamat pealkirjaga ajakiri ja mõtlesin, et loen siis mõned asjad ette. Hakatuseks, kuna need tekstid ja luuletused on siis osad, vähemalt neist on saanud lugudeks, osad neist on võibolla saavad lugudeks, osad neist ei saa kindlasti lugudeks, aga to esimene, mille ma teile plaanisin ette lugeda, kannab pealkirja Ego Trip ja kõlab see nii. Tuli mul välja just raamat Tõtta-öelda 2, mille lugejad hindasid läinud aasta parimaks. Ehk kui vaadata statistikat ja muid numbreid, kirjastuse müügiosakond karjas kooris Oh yeah! Ossin on plaatinast kokatopsi ja kruugitud Lexuse. Tüdruks sõbra vahetsin välja selline eite vääri minusugust meest. Mu literatuuri kõrval on piibel nagu litsaakuuril. Seks, narks ja vägivald rahakoti rauad lahti puurib. Mu sidemed all ilmaga huvitavad mente ja ajakirjandus neid pidevalt uurib, et kus kohas on inspiratsiooni ja kujundeid suuri. Kõik päevad saada mööda Pegassis passides, Moskvas chillides või mõned privaatpeal prassides. Kõik on bueno, kui riks mu konto saab ostjatelt kätte koore. Küpsus on pohvoi, sest ajast tuleb toorest. Metafüüsika ei müü, sestab toodan laste ego. Raamat järel maailm kahaneb ja kasvab mu ego. Mu ballaadid lükkavad edasi keskealiste naiste kliimaksit. Iga album on ehteks su makile, iga lugu tõeline hit. Ja kui ma kasvi stuudios peeretaks, ka see lõhkab hästi. Ja viimases kroonikas ennast lõpuni paljastan, sest produtsent käskis. Teen disco peput, rahvalaulu ja Elvise kavereid. Fännid karjuvad rõõmust, kui põõsasse lükkunud klavereid. Ei puudu ühelki banketid, kus lipsud lõpuks on süldis. Pubituurilt saadu raha eest puhkan armukesega Türgis. Ma eraelu on kirju nagu Traigon Muster. Kodus ente vahel tallest vaguram pead katama naise tuhvel. Kunagi olin punkar, kes ei ennast igapäev soodaks. Nüüd mu populaarne siffer müüb siga hästi Skoodat. Juhin saatid 100 kanalis, nii et tolmu pillu on taga. Öösel korraldan showsid, päeval magan. Ei jää välja ühelki jõululaualt nagu seapekk ja happukapsad. Mida sa passid? Ajakirja järele kapp. Selge paabuline osa nüüd läbi. Kuna pime aeg on, ehk siis sõike mõnus polaar meie mõistes. Ja nädala vaatseks lõpas 30 kraadi. Ma vihkan külma ja ma vihkan tegelikult pimedust, kui ma põhjus liigun äristi. Aga siis järgmine tekst on öösen asju. Ärimehed, kupeldajad, pleikarid ja pummeldajad, muutunud pole sittagi ikkagi prügikästi üle aja. Ma ei ole Jeesus, ta ei ole Maria Magdalena, vaid odav paari länk, kes saab saitajast vere keema. Linna pealt näha rahulik, kuid siin on sadades unetuid, illusioonides kinni ja hinged, mis puretud. Päeval magavad üürikas, öösel silmad on kilavad. Fantaasiad ja muutus uueb ühte sama ila. Laud on endavad šampused, just kui tuleks 3-7. Üleäävad tuharid ja kannukohv, mis on leige. Taksajuht, kes ei mäleta, millal tööpäev tal algas, sest masin on laenu peale purjus klient ikka veel kallab. Tere tulemas siia, lahkelt teele võin aidata. Öösel on mahlased kaadreid, mida päeval ei näidata. Rähmu on aeg, kui välja ilmuvad friigid. Tule jaluta minuga selles veidras kuningriigis. Öös on asju, mida su silmad muidu ei märka. Öös on asju olendeid, kes alles pimedas ärkavad.
Öös on lugusid, millest päeval saavad legendid. Öös on tumedeid, tundeid, õdesid ja vendi. Jah, just kuningriik, kus aritlases saab metslane, kodutust majesteet ja ment rahvale nälja teeb. Nagu õuen arv, kuigi ta huumor on nüri, leidub rändureid, neitsid ja rüütel, kes mälleris norib tüli. Kellad seisavad kätel, ajal pole mingit tähtsust, siin on hammas vastu hammast ja klišee, mis enne nähtud. Just kui õpikust otse, kuigi ööl pole käsi raamatud, paljaks tehakse kõik, kes on lollid ja saamatud. Ja ma armastan seda, sest ei lõppe see sagin. Kukub keegi maha, jätkab teine sealt, kus oli eelmise lagi. Näod on kahtlaselt ükskõiksed, kuid tegelt kogu aeg valvel, silmad otsivad saaki ja nii suvel kui talvel. Tundub julmise oledes võitlus, külma värin, mis raputab. Siin niisama janta, peksa ei saa ka tasuta. Reeglid maha jäid päeva, nagu oleksid asumaad. Nii kui oleksid kaitse alla, võtab keegi nõuks rünnata. Hommik ära pühib prahi nagu laine jälje liivalt. Joodikud on jõudnud koju, inglid saavad tagasi tiivad. Päike üle võtab vahetuse kuul on aeg minna magama, kuid see rahu petlik nagu maailmase tagala. Libud korrastavad kehad, iilerid laevad akkusid. Kindl on varblane peos, kui tuvi katusel. Kojamehed üles keerutavad tolmu, mis tegelikult ei kao kuhugi. Mossis näagu kortsus tulnud homisevad neid lugusid, mis on öö ja päeva vahel väikeseks sillaks vara hommikul. Tänavatel, mille üle võtavad ummikud, ärkab linn nagu suur kõike seedib maailma magu, alla neeratas selle, mis pimedas on öö jagu. Uueks õhtuks enam ilmselt mitte keegi ei mäleta. Kerjusmab topsi almust üsna valjult ja äälekult. Viskavad mööduvad mütte, paperi topib tasku. Õhtul uinub enamus teadmata, et öös on asju. Suudaks öelda ei. Tuleb maa keeratud, joint on valmis keeratud, miski pole keelatud, tal on meelas huul. Teeme miskit meeletult, hullavad keeled suus, vabastan särgikesest, kui sul hakkas kuum. Ümber lendab veiniklaas, algamas on teine faas, nii see oli mõeldudki põhja kaas. Minu poolt on meelitus, sinu poolt on üllatus, erutust on märgata, kui voodil hingeldad. Kes suudaks öelda ei, kui leidnud teine teist, on kahe käe ja keelega ja kõigi seitsme meelega, kes suudaks öelda ei, kes suudaks öelda ei, kes suudaks öelda ei. Au! Võta ära särgike, ahistavad teksad ka. Seal, kus on märg värgike, kündi nõuab põllumaa. Las ma pisut niisutan su muru voolikust, pritsib kehale näkku ja süttib mängulist. Naerdes mööda tuban, ringi teeme seda igal pool, laua peale, laua alle, piilbasteks, kiiktool. Midagi ei ole püha, kui käsil on püha üritus. Pessu lähevad linad, kui isu täis on ühikud, kes suudaks öelda ei. Ei suuda miskit keelata, sest ei ei oleks erutav. Ma võtan ja sa annan ja meil on mõlemal hea. Kui võti lukkus ragiseb ja voodivedru nagiseb, seal Snoop Doggi läbi poosis verteis voolab pea. Kui hiljaks jään, siis alusta, võib vabalt ilma minuta. Ma tulen nagu leeb tuul ja liitun poole pealt. Kes suudaks öelda ei, kui leidnud teine teist, on kaks keha, kaks keha, kaks keha. Thank you.